Hai nama berita kita semua begulai enggau aku Malala ba ruai rumah panjai kita tu. Jadi sekali tu aku ka bekenang ka pasal piring enggau biau. Piring enggau biau tu semua kita nemu enti kita selalu uhh diau ba rumah panjai maya bisi pengawa sanda hari tauka kitai begawai kitai endang sigi bisi bebiau tauka kitai tu endang sigi bisi miring au. Kebatang iya aku lembau ka madah te tu. Tang enti aku enda madah ke utai tu jangka aku, aku enggai ke utai tu nyadi ngagai orang bukai lebih agi nembiak rebak baru ti enda nemu reti piring tauka biau. Enti sida iya enda nemu reti piring enggau biau, sida iya main main enggau biau, main main enggau piring, utai nya tadi Tau pulai ke penusah ngagai sida iya. Nyadi, utai ke nyadi disebut aku tu legi tauka nyadi ba aku tu legi nama kebuah aku tu nyebut tu laban nya tadi mah aku baru udah nusi ke jerita Geruda ba tusun ti keempat maya nya bisi empat iti genteran leka biau. Lebuh aku udah macha leka biau keterubah enggau kedua, aku lalu ngetu. Udah aku ngetu nya tadi ngetu makai tengah hari. Lemai nya aku enda nyambung rekod baru tang aku tu tadi nyau ngereja pengawa bukai ngadu ke kerja ti ka jampat digaga aku. Malam nya aku ke bisi mimpi. Lebuh aku mimpi nya tadi nya aku berasai uhh mesti dipadah ngagai orang. Nama kebuah enggai ku utai tu tadi nyadi ngagai orang bukai. Pulai ke enda manah enti kitai tu tadi enda nemu uhh chara ngatur biau tauka piring enggau betul. Nyadi jerita aku tu tadi bedau ku nusi au. Aku dulu nusi ngi orang bukai dulu. Bisi satu dua tiga iti utai ka tusi ku dulu. Udah nya penudi lagi baru ku nusi pasal uhh mimpi aku ke sepengudah aku ke bebiau nya. Nya kebuah jerita nya tadi sepatutnya keluar kena 23 hari bulan tang nyau baru keluar sehari tu iya nya 25 hari bulan ketegal utai nya. Aku pan antu ka berani madah ke orang enggai nusi ke orang tang nya tadi uhh Manah ga kondisi ku orang awak ke pulai ke pemanah ngagai semua orang dah awak pulai nyadi lalau nyadi tenggau semua orang au. Sebedau aku nusi jerita aku dulu aku nusi utai ke nyadi ba aku sebedau tu ga iya nya pasal piring ga pasal biau. Kena 14 hari bulan hari nya enti kita ingat lah bisi utai da viral ke orang ba whatsapp enggau facebook pasal siku nembiak ti ngaga tiktok. Nembiak tunga kami menua kami kin hari ngelili iya nya sepengudah apai iya aya iya call aku betusut bala sida nya enda sigi ngelala aku ukai ra bukai ga aya inya tadi bebini ke iya au nya ku tadi uhh nya tadi mah uhh mesti ka uhh madah ka sida iya sida iya pan udah minta ampun lah ketegal nya cerita iya beketu. Kena satu hari bulan ari nya aku bisi mansut ke siti leka biau nemu kita neh ba ruai rumah panjai tu. Biau nya tadi nang sigi biau ari gawai. Tuju ku mantai ke biau nya kena ngerami gawai ku ati aku tu tadi kena ngerami gawai kelimpah ari tadi kena meri nama nya meri mood gawai ku kitai. Aaa kelimpah ari nya aku enda sigi rindu ke pengawa adat main asal kitai ukai semina jerita aja. Utai ke baka nya aku enda sigi rindu. Baka pantun besanggai ramban aku rindu. Au tang aku enda nemu. Tang aku rindu. Nya kebuah baka biau ari nya aku nguji-nguji aja dikeluar ku ba YouTube. Udah ku ngeluar ke nya enda nemu nembiak nya bisi ngambi audio nya tadi. Tang chara iya nguna ngaga video ba TikTok nya tadi. Cukup-cukup salah. Nama kebuah iya salah? Aaa aku pan ke batang enggai nyebut ari tu. Udah lama tu udah nyadi. 11 hari. Meda diatu 25 hari bulan baru ke nyebut tu tu. Ku jaku ka enggai aku nyebut tu tu. Tang aku mesti madah ku tu enggai ku tu nyadi baru dudi hari ila lebih agi ngagai nembiak rebak baru ti enda nemu reti piring enggau leka biau. Tau da ambi ada buan siti sepiak kiba siti sepiak kanan iya duduk tengah-tengah ba dau buan nya aaa Dengkeh ke iya macam-macam utai ke sengapa. Nama tutup butul menya nama utai ukai utai rempa utai sengapa ukai utai piring deh. Aaa engkah aba tiktok. Bisi orang madah ka aku sanu peda ditu sida meh aku udah nya aku meri komen dia aaa enti ulih padam ke ditu aku ngun iya meda ina padam ke nya pagi meh nya. Meda padam komen aku baru ga dia enti ulih padam anang ngaga utai tu meka tu enda manah tu aku ngun iya. Enda ga di delete iya. Udah nya tadi peda aku ba group siti begau pasal nya, group siti begau pasal nya, group siti begau pasal nya. Pasal iya ti main-main enggau piring nya tadi. Nyawa nya nengah nyawa aku laban nya TikTok deh. Iya ambi aku empu vokal nya tadi simpan dia video sigi video iya. Au. Aku bedau ka bejaku laban nya tadi deh malu ku deh gaga iya meka nya ke batang ai. Nembai iya baka ke main main enggau piring satu baka ke ngemelik aku, aku enda nemu lah nama runding pasal nya. Nyu malam hari kena eh kira kira pukul tujuh pukul lapan meka nya peda syukur bisi orang tag nama aku siku tag nama aku siku tag nama aku po. Peda aku pasal nembiak ke Ngaga ulih maka nya tadi. Ka penda aku pan meri komen ga dia. Enggai ku orang ngumbai aku tu tadi uhh sama baka iya, enggai ku orang ngumbai kami dua tu tadi kerjasama deh. uhh Aku iya laban iya nguna vokal aku deh bebiau nya tadi. Nyadi aku bisi share dalam aku empu Facebook madah ka leka biau tu enda sigi da ambi orang nya. Ba aku empu uhh tiktok eh ba aku empu uhh uhh youtube enggau nadai pemendar ku. Aku enda ngelala sapa iya tu. Au nyadi nama pengawa ke salah da kereja iya nadai sanggup paut enggau aku. Kenya reti ku tadi aku enggai uhh betanggungjawab enggau nama utai ke digaga iya. Nyadi aku minta uhh dalam status facebook nya madah ke sapa kita ngelala iya tu padah enggau jampat asuh iya delete asuh iya ngiga aku. Au udah nya tadi. View ke ba udah di share orang ba Facebook nya udah mayuh udah ribu mai berapa mayuh amat dah orang meda nya udah udah viral utai nya tadi orang ke komen ke nya ngutuk aku meda mensia tu tadi nemu ga bala kitai madah utai nya tadi enda tau digaga main main semua orang ngutuk iya magang magang komen ba tiktok pan semua komen orang nyadi sigi ngutuk magang ba group whatsapp semua ngutuk magang magang nyu aku ke Berasai asai ke besalah laban kumbai orang nama nya tadi ngereja pengawa nya begulai enggau iya sama-sama. Nyadi aku mesti explain ba Facebook tang aku meda nasib ga mensia nemu utai nya sigi ukai ari aku. Aku semina mantaika vokal ku aja keluar ku ba YouTube nya aja. Kira pukul lapan setengah meka nya laban aku bisi mesan mayuh orang inbox ku ba messenger bisi madah uhh lalu bisi madah nama nya uhh Nombor telefon iya, nama iya, orang ni da padah. Oh laban aku nya tadi mah laban aku mayuh follower mayuh orang nemu. Au oh ari menua tu nya sanu nama iya tu nombor telefon tu padah dah ade ku aku. Bedau sempat aku telefon. Peda aku beden telefon oh bisi orang telefon. Hello sapa tu? Lalu madah diri oh aku tu ku iya nganu aku. Aku ke ngaga video uhh kimiring nya ku iya nganu aku. Au Dek nemu utai nya salah ka aku. Au nya mah baru nemu minta ampun ku iya nganu aku. Utai ti chukup salah ka aku ngan iya enti pagila lusa utai tu digaga dia agi iya uhh aku enda ngutuk sema dek ti ngan penusah laban utai tu digaga dek nyau baka ke uhh ngemeli ka orang ke deka enggau dek dalam sampi nya ka aku ngan iya dalam biau nya ka aku ngan iya. Udah nya tadi enda chukup nya uhh Aya pan telefon aku aya lalu betusut enggau aku oh kitai tu sama ari menua nyin ku iya nganti ulih ampun ku iya anang anang nganu anang ringat anang ngemana ke agi ku iya nganu aku nyadi ku aku madah ke iya enda aku ngemana ke nya agi asal kita udah telefon ngiga aku lalu minta ampun badu ngereja pengawa nya agi lama kami berandau bisi lalu ngena telefon lah bisi 20 minit meh nya. Ku aku madah ke iya, pegila lusa dek badu ngereja nya agi, satu kedua enti ulih dek delete dek empu akaun tiktok. Laban dek enda madah dek enda ulih macha, dek enda nemu macha, dek tu sarung ke tu mayuh malah utai alasan bukai madah. Enggai ke pegila utai tu nyadi baru, enggai ke dek enda nemu nama dokumen orang nganu dek semua, dek enda nemu macha ku dek. Aaa nganti aku ok nganti pasal utai ke isu sensitif pasal pengarap pasal bansa orang bukai dek dikereja ku orang ka aku ngini amai kes udah nyadi mega tu ka aku ngini. Orang nya apai iya pemadah aya pemadah au nang awak cikgu kami sigi delete te nya ku sida ngun aku au manah meh nya ku aku ngan sida iya. Nyadi ari jerita nya tadi aku ngarap ku tai mega tu enda nyadi agi anang bemain main enggau biau tauka sampi nya tadi digaga tiktok engkah te sengapa daun buan engkah sampah. Engkah ke nama nya tutup butul nya dia duduk lesi lesi ketawa ketawa baka ke ngemeli ke deh. Nyadi utai nya enda tau enggau bemain au nyadi nya uhh pesan aku ngagai semua bala kitai uhh kati ngerara kita ngerara aku ngelalau aku awak ke pegi lalu usa utai tu tadi uhh enda uhh dipeda kitai kena kitai bemain betundi aja au. Nyadi nya jerita keterubah. Jerita kedua tu nyadi uhh jerita tu diambi aku dalam whatsapp group ga au. Jerita tu aku macha iya au utai tu bisi dibacha aku dalam whatsapp group sama sanggup paut enggau orang ke bemain main enggau piring tauka uhh utai ke disedia ke orang maya orang sandau hari tu tadi. Jerita tu nyadi uhh nitih ku sida iya tu tadi nyadi dalam taun lebih kurang taun 90-an suba. Main miring ke tanju Maya orang ngaga sandau ari bisi siku nembiak. Nyadi iya tu jegek-jegek ketegal iya udah bisi pengarap baru. Au pengarap baru pengarap Kristian meh nya jangka aku kini ha. Aaa enggau orang miring ke tanju tiap kali orang muai pedara ku jerita dia gelas tuak enta lalu dirup iya. Ukai semina nya aja maka penganan tumpi semua dempa iya magang-magang teluk manuk dempa dijingkau dikupak. Dempa magang-magang. Meda baka nya dia orang tuai lalu ngerara iya. Kurang anu iya nama ke ambi deh makai piring ke diberi ngagai petara nya sanu. Pia kurang anu iya. Nyadi diatu enda enda sida nyebut nama tu laban enggai ke bebasa ke sida iya lah. Sida iya enda nyebut nama nama menua enda sebut. Enggai ke nyadi isu ke ila. Au aku semina madah ke tu enda nyebut nama enggau nama menua orang nya. Dia deh anak mit nya, nembiak nya, engka lebih kurang bujang enda madah ke umur iya tu. Iya lalu bejaku munyi tu, ku iya, Eh! Sapa ke makai piring ke dibuai kita nya? ku iya. Buai ke ke baruh rumah. uhh Alah enda manuk, ukui, babi meh makai nya di baruh rumah din pia ku iya nya tadi. Ari ke dayah kita, manah aku makai nya, pia ku iya nyaut orang nya bukai nya tadi. Ukai nya. Bisi datai Petara ke dikangau kita nya, awakka aku nyadi Petara kita sehari tu. Pia ku nembiak enta dek bejaku. Jegah-jegah engka nya udah ngelu pedis pala maya orang sandau hari nya tadi deh. Nembiak nya tadi ku uji kita lalu ketawa lekeh-lekeh betundi uhh Enggau orang bukai laban ke udah ngirup udah bisi semening pala mimit ah. Sida ke enggau bedara dia tadi lalu tusah ati meda ulih meh ke nya ngilik kepala laban iya tu tadi kala lalu jegek-jegek maya orang ngaga sandau hari tu tadi neh. Enda memukai ku nyerita enda memukai udah nembiak nya ke bejaku munyi nya ah dia tubuh iya baka di dikatung ditikau ke orang terebai ke tanah kin. Tekenyit megang sida iya. Utai nya chukup nyelai nyadi. Nadai orang ngangkat, nadai orang megai utai nya tubuh iya tak begantung ari tayu nya tadi tak lalu baka ke terebai terengkah ba tanah ba madang bungai din. Aaa ninggang madang bungai ti enda jauh ari nya iya pan lalu luput. Baruh din iya lalu luput udah labuh nya tadi. Au udah iya luput nya tadi ku jerita dia. Uhh dia tu tuai bisi meda bala pengabang. Maya luput nya tadi iya nusi kurang tu tadi. Iya bisi meda bala pengabang datai. Udah iya gerai meh tu kini iya lalu nusi kurang. Iya bisi meda bala pengabang datai chukup enggau ngepan. Engka nya uhh orang Panggau meh nya kini au. Maya sida iya ngereja pengawa sandau hari nya tadi. Gaga amat bala temuai. Ngirup ai pedara dipeda iya maya orang uhh sandau hari nya tadi. Dia petuai siku orang tadi siku orang ke bisi dipeda iya nya tadi uhh mansang ngagai iya ngagai nembiak nya ke luput tadi lalu bejaku munyi tu ku iya amat pama bungah nuan akan ku iya lalu bungah ku lalu manchal reti nya tadi. Ke agi ila badu di baka nya ku iya. Uhh Anak-anak bebasa ke kami. Laban, ku iya, segelas ai tuak buai orang maya bedara nya tau nyadi setajau datai ba kami ditu. Enti sesingkap penganan engkah nyadi pemakai ba piring, iya tau nyadi sechapan dempa kami ke datai ngabang. Pia ku orang nya bejaku ngagai iya, bejaku ngagai iya. Aku ke nempalu nang tadi ari tanju ke meda nuan tak jega-jega pendiau. Pia ku orang nya bejaku ngagai nembiak nya. Nembiak nya empu nusi udah iya ngeleda deh. Nembiak nya tadi lalu ngeleda ari luput udah ke dipuchau lalu diuntus bala sida iya didup ke bala sida ke bisi datai maya nya ti datai uhh ngesah meda iya nyu kati ku meda nyu terebai ari tanju nya tadi terengkah da tanah terengkah meda bungai dia pa deh. Au udah nembiak nya nusui jerita betemu enggau orang nya tadi iya nya orang Panggau lah jangka aku uhh sida iya pan nemu au. Nembiak nya tadi meda maka nya aja orang ke chukup ngena ngepan. Tang maya kitai besampi ba biau sigi nadai orang bukai deka enggau kitai. Enda sigi orang Panggau ne pia iya. Sida iya serumah udah ke nyadi pengawa nya sida iya lalu ngampun ngaga piring ampun ketegal siku nembiak nya tadi ke enda bebasa ke pengarap lama. Nyadi utai tu tadi ari jerita tu kitai meda iya utai tu enda tau enggau bemain-main. Au kitai enda tau bejaku kelalu jegek makai piring ke udah disedia orang telu manuk, penganan, tumpi, rendai ba piring nya tadi. Laban piring nya ne sigi maya kitai bebiau piring nya tadi disedia ka kitai ne sigi diberi ngagai orang ke dikangau ka kitai maya kitai mansut ka leka biau nya tadi. Au nya cherita ke dua. Jerita ketiga tu, tu pan enda dasuh orang tusi jerita tu. Nama kebuah sida iya enda ngasuh aku nusi jerita tu ketegal nya tadi lah. Enggai ke sida iya malu aku enda nemu nama kebuah lah. Jerita tu nyadi taun siti nya kemari. Baru amat jerita tu. Aaa jerita tu nyadi enda jauh ari menua Miri tu empu. Laban maya nya aku enda sigi udah ngaga YouTube, rindu ngaga vlog munyi ku sebut ku tadi aku rindu amat meda pengawa lama adat asal kitai Iban ti digaga orang diatu taja pan aku udah udah masuk Kristian deh. Aaa aku udah masuk Kristian aku pan sigi aaa enda ngereja pengawa nya agi tang aku rindu meda ke ngambi video aaa. Awak ke bisi dikeluarka dalam YouTube awak ke bisi dipeda aaa kitai nembiak rebak baru dudi hari ila. Iya madah bisi orang sano hari deh sano ke anu aku. Kaban aku nya. Oh pia ku aku nya. Oh kati deh aaa enti ulih dek datai ku iya nganu aku. Datai dek empu ngambi gambar. Manah agi ku iya ngena kamera dek. Tang ku aku madah ngena iya. Enti dek nadai dia lembau ga ku kiya ka ku ngun iya uhh beketo aja dek ngasuh bala dek bukai ngambi gambar ka ku ngun iya ambi gambar ngena handphone anang mayuh shaking padah ka ku mung kena chara semua pengawa sida enti lagi ambi dek magang ka ku ngun iya. Udah nya kirum dek ngagai aku video enggau photo ka ku ngun iya au sanu kiya padah ku. Udah pengawa nya nyadi, udah pengawa nya nyadi, iya lalu nusi ke aku. Nyelai pengawa tu sanu ke ngan aku. Nama deh? Semua gambar ke disebut aku tadi dah dikirum dek ngagai aku ngagai dek video nya uhh anak mantai ke semua ku anu aku. Nama kebuah deh ku aku ngan iya. Bisi tai nyelai nyadi ku anu aku. Nama nya ku aku ngan iya. Laban maya sida iya ngaga sandau hari nya tadi. Ke batang sida bisi tetemu ke siti taring. Taring utai nya tetemu sida iya nyadi sida iya nitih ke kaban aku nya penusi iya pan enda nemu taring nama utai nya tang taring nya nyelai nya ke dintu sida iya. Nya ke dintu sida iya digaga ke sida iya piring. Bebiau sampi meh sida dia. Maya nya ku iya tengah hari raya, tengah hari raya kira pukul 12 meka nya. Maya nya matahari ne sigi meka nya. Nadai nama nya nadai mua hari nadai jai hari ku iya. Tang lebuh utai nya nyadi ku iya, sida iya baru udah tembu uhh ngaga sandau hari udah tembu uhh Ngereja pengawa nya ba luar laban ke nadai nadai tanju deh ba koridor luar nya sida ngaga laban menua nama nya rumah panjai baru tu dini bisi tanju baka suba deh. Sida ngaga ba koridor ba luar ba mua rumah nya mah ba koridor luar nya tadi. Dia sida iya niri ke macam-macam utai mah uhh baka keresang uhh sedia ke sida iya nama nya tadi tambai baka Okey pengawa dikereja kitai maya ngita nama nya sandau hari nya meh. Udah tembu sida ngereja pengawa nya dia tengah hari nya tadi sida makai ke bilik makai ke ruai din lah. Tang enda memukai ku iya. Tak nadai ribut nadai ujan nadai nama-nama. Utai di luar nya tak repah magang-magang. Maka bisi orang ke gereginsa. Maka bisi orang ke ringat. Ngerepah ku utai nya dia. Diambi ai gambar. Diambi ai gambar semua nya dikirum ngagai aku peda deh sanu kan aku chukup nyelai utai tu. Aku nanya iya, nama kebuah tu tu nyadi baka tu aku ngun iya. Enda aku nemu endar ku iya tang utai ke dinga aku ku iya. Bisi utai salah intu sida iya, salah kereja sida iya. Au minta ampun aku sema bala kita ke empu menua tu ke kaban ku nya tadi. Ninga aku bejaku sekali tu aku minta ampun tang aku enda nyebut nama kita, enda nyebut nama menua lah. Aku nyebut tu awak ku tetu nyadi ke lalau ke tenggau kitai dudi hari ila. Nya aja. Au minta ampun aku laban aku nusi jerita tu taja pan nuan madah suba anak nusi jerita tu sanu. Meda iya madah utai nya tadi anak nusi ke jerita Jerita utai ke nyelai nya pasal engka nya piring engka biau salah kereja sida iya salah tusun sida iya. Aku lalu enda mansut ke video nya. Ngasuh aku mansut ke video nya tapi tang anang highlight pengawa ke salah nya ku iya ngunu aku. Aku lalu begaru pala. Au padah ke dei uhh tu gaya kitai Iban uhh ngintu sandau hari. Padah ke dei meh nya aja. Anang sekali kali dei madah. Uhh nama nya tadi piring tumbang tambai rebah nadai ribut nadai ujang te nya maka ke di kusai ku orang ringat enti baka mensia ngereja enti nya amat ne aku meda gambar nya ringat ngenang ke nya tadi meda iya enda ngasuh nangi ga ku ga ari nya tadi video enggau gambar sida iya sanda ori alu enda tepansut ka aku sampai ke sehari tu enda tepansut ka aku laban iya madah anda mansut ke video nya enti deh nyebut pasal utai ke enda manah nyadi nya ku aku nyadi meda meh nya alu enda ka aku ga mansut ke video nya ari utai nya tadi ke pikir pikir aku lah maya kitai ngintu pengawa nya Enti utai nya tadi bisi salah piring, bisi nama-nama utai ke salah kereja kitai ah uhh nyadi nya meh nyadi ah uhh reti jaku ku tadi utai tu enda tau enggau bemain. Au taja pun kitai tu tadi udah megai pengarap baru tang utai nya enda tau enggau bemain. Tau dek enggau dia tang duduk jenuh aja anang mayuh macam anang mayuh jaku. Au nya jerita ti. uhh kedua sereta ke ditusi aku ngagai kita. Nyadi uhh sekali tu aku nusi ke utai ke nyadi ba aku pasal mimpi nya uhh mimpi ke sebut ke mimpi remban aku mimpi remban aku malam nya. Munyi ke tusi aku nya tadi aku tu semina macha skrip aja. Aku enda nemu enggau besampi. Ngagai biau, enda nemu enggau miring, aku semina maya nya masa skrip ti udah disediaka penulis skrip uhh ba jerita uhh Geruda tu au. Udah ku macha kedua iti nya tadi, aku lalu ngetu. Udah ku ngetu makai nya tadi, ku jaku ka nyambung iya baru lemai recording nya tadi deh. Tang aku enda enda nyadi nyambung nya tadi ketegal bisi pengawa bukai. Malam nya aku tinduk. Tinduk bisi kenyap aku. Au bisi kenyap. Keterubah nya tadi remban kira remban meh tang ukai ke remban ke jai endar ga pia tang aku nya tadi nya meh aku ngagai nusi ke nya aku enda berani aku nusi utai meh ke nya au uhh sensitif utai nya uhh enggai aku nyebut ah au manah ga aku nyebut nyebut nya sekali uhh kedua pan meh ke nya kedua dua kali tinduk baru aku udah ku tinduk sama ga. Sampai tedani aku nyebut jaku enggai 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 aku mung kinya deh. Au kedua kali. Semina aku ka nusi ke mimpi aku ketiga tu aja. Ketiga tu kira enda ngawa agi lah iya nama nya enda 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 sensitif ga lah ku orang. Okay. Mimpi aku ketiga tu pan mung kinya ga aku asai ka Ngena kerita enggau bala kaban. Ngena kerita enggau bala kaban udah uhh nganti kitai ari Bintulu da ari antara Bintulu enggau airport bisi mansa jambatan Batang Kemena ka. uhh Udah jambatan Kemena asai ke dia endur lokasi ba mimpi aku nya. Nyadi dia bisi dua iti jalai uhh two way. Dua ke pasar dua ke ke tunga ke Sibu kin. Manah jalai endur nya. Ba tengah-tengah bisi. Dalam mimpi aku bisi kayu da tanam orang. Au tisi jalai sepiak kiba sepiak kanan sepiak rai nyin sigi bisi kayu meh megang tumbuh. Au kayu ke selalu peda kita tisi jalai lah. Tang utai ke nyelai nya dia peda aku ba kayu sepiak kiba kayu sepiak kanan kayu ba tengah-tengah nya tak penuh enggau nama sarang kesa magang-magang chukup mayuh sarang kesa nya iya magang. Malik kayu nya mirah laban kesa amat mayuh. Dia kami sekaban lalu ngetu bisi enam tujuh iko lah bala kami. Enda ga aku ngelala sapa bala orang nya au nadai temu aku dalam mimpi. Tai aku enggau sida iya. Bah ngetu ditu kitai ku sida iya ngenu aku. Au nama kitai ngetu dah. Kesa tu mesti dipuar ku sida aku. Puar kitai kesa tu. Laban di dalam kesa tu bisi ridap kesa, bisi telu kesa tau diempa tau kena nginti utai bukai ku sida iya. Aaa aku tu enda nemu enggau kita muar kesa nya ku aku ngan sida. Nemu ku muar kesa tang nadai utai kena ku aku ngan sida tu nadai tu nadai tu nadai bisi duku aja. Mungkin ni kita muar kesa ku aku. Eh nadai ngawa senang nya ku sida iya ngunu aku. Ok. Nganti senang. Pur kita mah aku enggai aku ku ngena sida enggai aku enggau kita. Taja pa aku tu terin sigi ka makai kesa nemu nama nya nguna ridap kesa telu kesa nya kena nginti. Tang aku enggai enggau kita laban nadai tekena ku ngena sida iya. Sekali mansang sida iya ti. Tinggal aku aja jarau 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 sida iya rebah semua meh kayu tadi dan tadi lebuh beruh. Ba jalai raya aku meda iya. Sekali meh kesa nya tadi nyu malut sida iya. Nyu baka nama sida iya tadi betepis ke kesa nya tadi. Pengujung-ujung sida iya rari magang dalam mimpi ku. Udah sida rari nya tadi apu salah metu ku aku nih kati meh jalai tu tadi dikachau bala sida kesa tu kayu meh mayuh nya. Meda sida rari aku lalu mansang dalam mimpi. Udah mansang nya tadi aku lalu ngadu. Belanda aku kia belanda aku iya jampat laban kesa deh kitai nemu semua kesa deh enggai jadi belugah deh. Lalu tugong ku betengah tengah jalai jalai nya ba entara jalai sepiak sepiak bisi tanah nya dia deh uhh lalu tugong ku dia jampat ga ku dalam jerita nya nugong ke dan kayu ke bisi kesa nya au jampat. Enda lama nyu asai ke niri digi niri ninggi diri ke nya. Iya enti nyu kira ke sedepa meh nya tugong iya udah ditugong ka aku. Aku nyu enda bebaju nama nya tadi uhh laban ke nya tadi balat balut kesa tang taja iya balut aku mija enda agi ngetup aku nadai nama nama ke nadai pedis enda nya kebuah aku tadi bendar meh ngadu ke nya ulih dadu ka aku. Iya meh sekali te datai siku orang uhh apatel tuai orang peda aku besai burak tinggi au petuai ari nya datai. Apu ku iya ngerara bala kami ke dia. Manah enda pengawa kita tu ku iya. Au udah nya tadi iya lalu nabi bala kaban ku nya. Aku agi kisuk ngadu ke kesa sarang kesa dalam mimpi aku agi kisuk ngadu ke nya. Oh anang dek uhh nabi kami aja ngin orang ke bendar agi ngereja uhh kesa tu. Ku sida iya bukai dalam mimpi iya nunjuk ngagai aku. Udah petua nya tadi lalu mansang ngagai aku iya lalu ka nabi aku. Ai aku deh tabi deh mega tu aku nguni aku tu kamih amat ukai aku enda bebasa ke deh aku nguni jari ku kamih bepegai ke nama nya tadi laban kesa nya ditugong ku bisi api ke nyedia. Deh meda aku tu tadi megai kesa nya bisi kena api ku aku nguni tubuh aku tu kamih peluh ooh enda ngawa aja aku enda ibuh ke deh kamih meka nya. Au ku iya ku deh tabi dulu tuak ku enggai aku tabi ngudi ukai ku enda bebasa ku deh ku iya. Nya iya madah aku bejaku enggau aku. Enti tu ku iya uhh endang sigi pandai ku iya nemu dek muat kesa ku iya. Tang beda chukup landik beda chukup pandai ku iya ngan aku. Enti deka ke pandai ke manah agi dek pulai enggau aku, aku ngajar dek meka ni chara muat kesa ke manah agi awak ke dek tetarik nemu uhh nyadi pemerani dek udah bisi ku iya. Au semina dek bedau entu landik bedau entu sikar enda ngereja pengawa tu ku iya. Nyadi dek pulai enggau aku. Awak ke ku ngajar dik. Ku iya haram dik enggau aku diatu. Ku iya ngan aku. Oh enggai aku ku aku ngan iya. Aku siga ukai orang muat kesa ku aku ngan iya. Aku tu tadi semina mansa tu enggau kaban aku tu. Kaban aku ke nama nya tadi uhh mai aku muat kesa. Aku tu enggai semina meda sida iya jauh. Oh anang enggai dik ku iya ngan aku. Aram aku ngajar dik. Awak ke dik pandai chara muat kesa ku iya ngan aku. Enggai aku enggai aku. Iya nyu majak ngingkau jari aku narit aku. Aku nyu majak enggai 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 enggai. Sampai meh aku tu tadi nyu tedani dalam mimpi enggai enggai enggai. Enggai dibai iya uhh diajar iya nama chara muat kesa ti betul awak ke aku tu tadi uhh bisi pengelandik bisi penemu chara muat kesa pia ku iya nya tadi. Udah nya tadi mimpi keterubah kedua ketiga aku lalu berunding nama mimpi ku tu aku. Udah nya tadi. Aku lalu enda neruska macha biau nya laban utai ke digaga utai ne sigi bisi sangkut paut enggau uhh leka biau ke dibacha aku di dalam jerita geruda. Taja pun nya kesa kita nemu nama reti kesa dalam mimpi tu tadi iya ne sigi enda direct to the point ne iya bisi kati ku madah enti baka melayu bisi kiasan iya utai dek mesti pandai bepikir nama utai ke. disebut iya tu nyadi dalam pengidup dek ke amai-amai. Lebih kurang mega nya meh iya. Aku lalu berunding utai tu enda sigi bisi sangkup paut enggau aku ke ke bebiau nya. Aku ngerunding mimpi ku keterubah, kedua enggau mimpi ketiga ke tusi ku ngagai kita nya tadi. Ooh salah pengawa tu keti aku, aku lalu ngetu. Aku lalu berunding bedau nyambung jerita tu. Semadi sehari tu aku nyu berunding baru salah ga aku nganti ku enda madah ka uhh unggal baling aku padah ka aku ngeria dulu. Nyadi nitih ka penemu iya nadai ngawa nya ku iya awak ka nya uhh jerita awak ka aja nama nya biau nya madi ku iya ku uhh nyadi biau nya skip dik ku iya laban enti nitih ka utai ke disebut iya nya laban utai nya tadi kati ku madah uhh engka iya enggai nyadi di bacha di meka nya Dek nadai sedia ke nama-nama utai di mua dek. Aaa lebih kurang meka nya mih ah. Aku pan meka nya ka aku aaa aku tu tadi ukai orang ke nama nya tadi ukai orang ke nemu pengawa nya semina aku rindu aja ka aaa mantai ke leka biau tu. Laban aku pan orang kristian taja meka nya aku nangi ke diri empu nama nya tadi aaa. Bisi nama-nama utai nyadi lah au nyadi dalam pengidup nyata pun aku sigi nadai nama-nama nadai dinding bulu nadai penemu ka aku ngundi nangi ka aku tu tadi semengat aku tu tadi enda entu kering iga enda entu kuat iga au dalam pengarap mung kinya ga engka bisi pengurang ba aku enggai aku utai nya tadi tau pulai ka penanggul ngagai aku uhh ketegal aku ti Macha skrip biau nya tadi. Ko aku ngena iya au nadai ngawa. Terus ke aja skip da aja. Pia ku iya nganu aku tadi. Nya baru baru ku berani nyambung jerita tu tadi lemai tu lalu di nama nya tembu ka aku tembu 32 minit aku lalu export lalu dikeluar ku. Nya meh ke jerita ke nyadi aaa ngagai bala kita semua aaa ke ninga ku bejaku maya tu. Sema pagi lalu lusa kita nya tadi meda orang miring, meda orang bebiau utai tu enda tau enggau memain, enda tau enggau memain. Taja baka aku tadi niat ku enda sigi manah ka ngetan ka adat asal kitai Iban ka uhh mantai ka jerita lama kitai Iban. Tang uhh engka ketegal aku tu tadi enda besedia enggau betul maya aku uhh macha skrip bebiau nya. uhh Taja peh tadi semina kati ku madah ke orang uhh semina uhh macha skrip nyadi ke lakon nganti baka TV belakon nya. Tang utai nya enda tentu ulih digaga meka nya. Oh bisi siti da cherita oh nasib aku ingat. Tu cherita kami Ngaga lagu gawai keterubah ba rumah sida tudi di Tanjung Pakan suba. Aku enda ingat taun 2012 mungkin nya meh. Maya nya kami shooting video klip lagu gawai. Shooting video klip lagu gawai maya nya aku lalu bisi ngaga lakonan mimit uhh miring bebiau baka nya. Datai ba scene bebiau. Aku madah ke apai ku, laban maya nya apai ku agi regas enggau kini-kini shooting sigi enggau apai ngulai ku bai ku laban apai ku ukai ke nemu enggau bebiau tang iya boleh tahan ga tuai nya au. Iya ne sigi mayuh ngereja pengawa megai pengawa maya senda hari apai ngulai ku ne sigi nemu seduai ah. Au nyadi diatu seduai udah megai pengarap kristian lah au. Nyadi ku aku nganu apai ku beketo, apai aku ngene maya dek bebiau lagi aku ngambi gambar. Nibuh apus ke dek ku aku ngene uhh laban nya semina action aja kena belakon aja ku aku ngene iya. Oh enggai nyadi meh ke nya ku iya ngene aku. Dini nya ka nyadi piring udah sedia semua dek ngangau ka aku ngasuh aku bebiau sekali dek ngasuh aku enda ngapus ke biau mali meh ke nya ku iya ngene aku. Wang ke nya oh nang ngawa lah terus ke aja lah ku aku. Laban aku enda nemu reti tu ke nya deh. Laban aku pikir utai nya tadi semina belakon aja. Keluar dalam video klip lagu gawai ke nya. Udah nya tadi aku ngelak ke ngelak ke okey lah baca aja lah ku aku abik ku sampai habis. Tang diguna ke masuk dalam video klip enda semua nya tadi nemu nganti orang bebiau. Kadang sampai lima minit, tujuh minit, lapan minit dia bebiau tadi deh. Ngenang ke nya tadi Abis kami shooting lagu gawai nya, aku kami lalu pulai ukai ku semua bala kami bala penyanyi bai aku penyanyi PVP pulai meh magang. Datai di Sibu hari keterubah, hari kedua, hari ketiga aku sakit. Sakit aku empa ku ubat nya gerai tubuh aku enda nemu nyuka getar. Huh nama sakit ku tu ku aku. Udah empa ku ubat. ngagai farmasi. Enda ga aku ngagai sepital meh nya. Meh nya aku agi di Sibu deh 2012. Enda ga aku ngagai sepital. Aku pikir ne sigi sakit renga diri aja deh. Kangau ka aku siku kaban aku cikgu agi deh. Sigi orang ke selalu ngurut ba Sibu Cikgu Zaidi kaban aku amat nya. Sama ngajar enggau aku. Cikgu ka aku meh nya ulih deh kitu. Pedih amat ensik ku tau aku ngurut aku deh ka aku meh nya. Au meh sano ke datai ke ngurut aku. Urut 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 iya. Pedis urut iya. Tang enti dah meh sakit amat nyamai. Amat tang ngelingkang di urut iya iya ngambi urat semua laban urut iya ukai urut biasa nya. Iya bisi bisi belajar urut reti nya mistik lah au bisi deh bacha iya deh. Enti deh bisi penyakit di dalam tubuh bisi utai dalam tubuh ne sigi. Umbah lah. Au. Amai pedis. Ngenang ke sema padi maya ngurut apung ku da ko. Au. Tang utai ke nyelai meh nya ku madah ke kita ah, utai ke nyelai ah. Maya iya ngurut nya tak pansut nama nya uhh bulu. Bulu memanjai nya. Uhh bulu chelum bulu. Enti iya bulu buk ah lain ah. Bulu buk Iya bisi pun lalu bisi ujung iya. Nyadi bulu tu tu nyelai. Iya tak tajam sepiak, tajam sepiak. Amat nyelai. Tak pansut mua mata aku empu meda. Cikgu, peda dek ku iya anak ku. Pantai ke siti ai. Buk sapa tu ke ku nguna iya. Tu ukai buak tu ku iya nguna aku. Peda dek amai amai. Perati ke dek ku iya nguna aku. Ukai buak sapa sapa tu peda dek ku iya. Peda ku tu bulu tu ku iya nguna aku. Apu. Amat nyelai bulu nya. Tajam sepiak tajam sepiak runcing nama nya tajam sepiak. Au. Dua iti, tiga iti. Bisi empat ke lima iti mayuh bulu nya pansut ari tubuh aku. Maya nya. Apu ke. Nama pengawa dek ku iya nguna aku. Nadai ku aku nguna iya. Mesti bisi pengawa bukai kini deh mindah ku iya nguna aku. Bisi mah aku mindah ku aku nguna iya shooting video klip kami ku aku nguna iya shooting video klip ngaga lagu gawai ba aaa Tanjung din Pakan din ku aku nguna iya. Oh pia ku iya. Nama pengawa kita meh shooting video klip biasa belagu ku aku shooting belagu uhh bisi ga pengawa bukai baka miring semua nya ka. Aaa nya iya ku iya nguna aku. Nama deh. Maya kita miring, maya kita bebiau, engka bisi utai nya datai pia. Tegal ke tubuh adi nadai utai ngarung, nadai nama nya tadi kati ku madah aaa nya kebuah tu tadi utai tu enda enda ukai tuju ngagai dek engka nya mansa dik ku iya aku. Enti sigi nganu dek enda mereto iya ku iya nganu aku apu baru ku ingat baru ku amat amat baru ku nemu utai tu tadi amat nyelai. Au nyadi pulai ngagai jerita tu tadi ah utai tu tadi taja iya belakun kami ke shooting video klip nya tadi tang maya ke bebiau maya ke piring utai nya sigi sedia ka amai aaa au enti kitai tu tadi enda tebal bulu ku orang aaa iya tau pulai ke penusah ngagai kitai lah tang udah iya ngurut aku nya tadi udah iya ngurut aku cikgu Zaidi tu ngurut aku tu tadi amat ah. Lemai nya malam nya lalu nadai ti nya agi. Semina agi pedih pedih isi mah. Sehari siti aku lalu gerai. Nya ku pechaya aih amat nyelai utai tu neh ku aku ngena iya uhh pasal ti nya tadi nang sigi uhh pasal bulu ubok tadi aku enggai nyimpan laban iya madah enda berani ku nyimpan nya lebuh iya madah ti nya tu ukai orang orang biasa ukai kitai mensia empu tu ukai nemu deh utai ku aku ku iya ngena aku nemu ku buai ku enggai ku nyimpan nya mayuh nya. Bulu nya au tajam sepiak tajam sepiak enti bulu buk lain agi ga au bulu buk uhh bisi pun bisi ujung nya nya nadai tak tajam sepiak tajam sepiak nadai pun uhh nyadi jaku ku udah panjai nyadi utai tu semina deka kunsi ku ngagai kita semua uhh kitai ke bisi pengarap baru tu nya utai ke manah nya utai kena salah taja pia kitai anang. Main-main enggau pengarap lama kitai. Laban pengarap lama kitai nya pan sigi utai ke amai-amai enti utai nya dikangau. Meh kitai miring kitai besampi munyi ku sebut entarik baka aku ngagai kai nyadi nyo reban. Baka aku tadi ukai utai nya jai semina semina sida iya semina deka mai aku. Lebih kurang meka nya lah. Aaa tang aku ke ngasai aku enda ulih ngereja utai meka nya. Aku ukai orang ke patut. Dibai iya, diajar iya ngereja utai meka nya. Arap utai tu tadi minta kasih ngagai Petara ti besai kuasa utai nya tadi nadai pulai ka. Penanggul ngagai aku uhh segi pengerai uhh ukai semina aku aja enggau kami sebilik meh keja. Au kitai sama-sama besampi lah laban iya meh Tuhan ti besai kuasa ti bekuasa ngagai semua iya lalu iya meh endur kitai bepanggai ti ulih uhh nyaga ngelindung kitai. Nyadi aku ke nusi jerita tu nang sigi amat aku rindu ngetan ka adat asal main kitai Iban awak ke tu didinga kitai nyadi utai tu mesti ditusi mesti diteruska awak ke kitai pegila lusa nemu asal penatai kitai Iban nama jerita aki ini kitai Iban dulu kelia ti uhh bedau bisi pengarap ti agi pabo antu mengkeni ku sida iya tadi ditulung bala orang nya begulai enggau orang nya sampai ke sida iya jadi enggau orang nya baka jerita uhh jerita nama nya jerita Garuda tu iya nya tadu uhh pengujung iya ila mengkeni bisi anak seduai uhh nyangka ku kita ke peturun uhh tadu tu uhh antu gerasi ke jadi enggau mensia ke nama Garuda tu tadi uhh patut nemu jerita tu au. Ke seduai iya pengujung iya beranak ka siku anak mit ti benama Chabok. Nyadi utai tu tadi nang sigi nyata sigi amai lalu utai ke di uhh nama nya peturun ari nya tadi agi meruan disimpan sida iya sampai ke sehari tu. Nyadi aku ngarap ka jerita tu ulih nyadi ka nama nya tadi. Pengingat bala kitai, jerita ti amai nyadi di menua kitai di Sarawak tu iya nya jerita kitai Iban. Ari nya aku Malala meri terima kasih ngagai semua bala kita. Aku minta ampun engka aku bisi salah jaku telanjur utai ke enda manah disebut aku. Meh aku nusi semua tu tadi, aku minta ampun. Tang tuju aku, niat aku nasib tuju aku manah awak pegila lusa kitai ke nembiak, kitai ke rebak baru, kitai ke enda megai pengarap lama tu tadi agi meruan bebasa. Ke pengarap lama tu taja kitai tu tadi baka aku nya sigi udah megai pengarap baru iya nya pengarap Kristian. Au nya aja ari aku terima kasih sama subscribe sama share awak kitai nemu bebasa ke adat asal kitai dulu kelia. Nya aja terima kasih bye bye.